December zha 13, Advent Sunday seu. Nko thie Shepherd, tekuo kepfheko candle-u, morei joy candle, kemenie pink petuotuo. Shepherd candle hau liro Christmas u kenei mu mia ki Khrista zhapu chükeshü u kenei ngulieyakezha u chie lashüya. Luk 2:11, tekuo kepfheko. Siro rüna sünu tekuo kepfheko terha zhü di theva ukoko pfheya. Süki Niepuu dieliemia puo vor uko mhodzü nu thalie, mu Niepuu kezieu uko vapie lutsahatsa zie kroita. Süla uko michie phita. Derei teigei dielieu sie uko ki, Nieko michie hiecie, hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Teiso vi we. Jisu Khrista za nu vorkeba pete, süsie kitiekinu nu tsiedo u keze rüsuokeba kedu se we. Uko u keze la vor di, keze di Ukepenuopfü rüsuolieketuo puotei hau la Kepenuopfü pezie. Therie nu uko pete keze tsali khu 316, vor di Niepuu rüsuocie hau kelipie Ukepenuopfü rüsuolietuo khe. N la thechü ba we, tsali khu 70, 70. Uko tsali hau puo dieko rei le kesa lashü, sie Niepuu, tsie Christmas tei hau nu shie Niepuu hanu n la thechü ba we, hau u phrashü di Christmas ca rei le kesa lashü di uthuo u kha kesa pie Niepuu tsü lashütuo khe. Uko pete keze sie thalie di tsali hau kelipie Ukepenuopfü rüsuolietuo khe. kecha chülietuo. Hieko kekhrie Kepenuopfü, teisozha kesa hau la rei kethezie khapie n tsü lashüya. No hieko khrie, hieko ngumezhie di, tsiedo hieko ze la vor di hieko bu nu n rüsuoliekevi puotei hau khapie hieko tsükeshüko la n pezie we. Kitie kinunu kehou bakecüko rei siro vor di kehouki nunu kehou bakecüko rei hieko keze di kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu, no hieko khrie, hieko ngumezhiekecü, hieko kejo vashüyakecü, sügei sühiekecü Kepenuopfü kecü, hako la n pezie we. Hieko tsiedo ler di n mhodzü nu thakecü hau nu rei, hieko si di rei, si morei di n mhodzü nu kekrüwakecüko, hieko teisonhie, hieko kelekemedo nunu, hieko mhatho mhachü nunu kephouma chüwayakecü themia we. Mu süla no ngumezhie di hieko kejo vapie hieko tsüshücie. Mu Niepuu no hieko kejo vapie hieko tsükeshü la hieko bu süko rei se di nu lhou kerüzawa hiecie. Derei Niepuu hieko bu mhale pesu, menuo di lhou lashü morosuokecü, kephouma kidepuo serious si hieko bu sü si di lhou lashü morosuokecü, no hieko mia puopuo kecü khruohishücie. Kekreilamonyü hieko thachüthor. Hieko thuo hieko kevi kele keko nunu Niepuu hieko kelhou hau selie kenjü, no hieko khruohishü motuo liro. Süla Niepuu no hieko ngumezhie di hieko khruohishücie. Pandemic tei hau nu zo shierei Niepuu no hieko kela vorshükecü, thie ketso hieko kela vorshükecüko la n pezie we. Hieko kevi kele keko la mo, hieko n die ze chü bakecü la mo, derei ngukemezhie la nu hieko thie vor tsokelie zo. Süla n pezie Niepuu. Mu no puotei hau nu hieko bu vi sorho bakecü hau, Niepuu hieko bu n will hako rei si di chü morokesuoko chüshülieketuo la, n serve chükecüko nu, chüshü morosuokecüko nu chüshülieketuo la, no süko rei nu rei hieko khruohishücie. Kekhrie Niepuu hieko last Sunday n die nunu sikelie, Jisu Khrista zie la nu dietsi diekho chükelie, mu sü la nu hieko bu shüphrakecü kelhou ngukelie, hieko sü rei silie. Mu süla Niepuu thie mha die kekrei kekrei chükebako rei khapie n pele lashüya we. No puotei hau nu, uko bu nu n pfhülie, kethou siliecie mu kethou sikelie nunu shüphrakecü kelhou ngulieyakecü, uko bu sicie. Zu die chütuoyakecü, daru die chütuoyakecü, pierü die chütuoyakecü, khelikecü die chütuoyakecü, hako pete khapie n pele lashüya. Süko rübei zo mo derei medakecü die chütuoyakecü, kerügu die chütuoyakecü, ketijü die chütuoyakecü, hako rei khapie n pele lashüya Niepuu. No ngumezhie di, uko khruohishü di uko bu n za kieliecie. Mu n za kiekecü nunu shüphrakecü kelhou rei ngukelie chücie di n ki chaya we. Kekhrie Niepuu, hieko n die nunu sikelie, Jisu Khrista puo rüzapfüko nunu hieko bu sorholieketa sü silie. Mu süla hieko tsiedo sü rei, n promise sü mu n die sü chütsikelie, mu sü claim chüpie Niepuu suomezhie kebako rei tsüshüya we. No tsiedo a zuo Sorhoshe no zo shierei, a zuo Sacho no zo shierei, a yo Ethel zo shierei, a puo Konyü zo shierei, siro a pfü Ruopfükolie zo shierei, a Ren zo shierei, hieko süko rei khapie n pele lashüya we. Niepuu no kesorho se vor di uko tsüshücie. Uko ruopfü rei chü kethepfushücie. Mu uko bu n geinunu kerüli kekuo ngukelie chücie. Hieko tsiedo keze di nu Niepuu n ki hieko mezhie melo laya. Hieko nhicumiako bu nu rei vor di kehou nyüya we. Hieko khriesarüko bu rei vor di keze kehou nyüya we. Phichümiako bu zo shierei, khriesarü nhicumiako peteko bu nu rei vor di keze di nu n rüsuokecü, tsali chükecü, keze di kecha chükecü, keze di nu kerükra ca chükecü, hieko tsü mengu thor ba we Niepuu, no süla ngumezhie di thepe hau bu nu rei puo thela chü vor di cie kecü se di n ki hieko mezhie meloya, ngumezhie di hieko kecha rünyüshücie. Hieko tsiedo keze di nu pastor rei khapie n pele lashüya. No puo chü pekuoshücie. No puo lesson kesekecü nu no puo chathashükecü hieko süko rei peleya we. Süla puo pukecüko nu zo shierei puo bu nu metsümecie di, puo thoughts nu zo shierei, puo speech nu zo shierei, metsümecie di pushülieketuo la no puo khruohishücie. Mu Niepuu puo pukecüko, mu hieko le medokecüko bu nu zo shierei, n mhodzü lieliekeshü, chücie. Tsiedo kerüsuo tei hau rei khapie n pele lashü di, Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Tsiedo seyie puo kecha se morosuokeba, mu uko la cha se morosuokeba, seyie süsüla uko pete keze di süsüla kecha chükelie süsü chülietuo. Seyie sü za liro Domari Gypsy of Egypt isi. Domari ikecü themiakoe kijü luki haki lhoutuoya isi. Ukoe thechü puo nu ba mo di thechü puo nunu kekrei puo nu vo di u va kra tsütuoya. Derei mekra liro Middle East nu pekra. Domari Gypsies koe Muslimmia pekra isi, mu uko chü mu zeyakecüko pete Muslimmia zho zeya isi. Gypsies koe rüdi phi mu phi di lhoutuoyakezha la missionarymia dieliekevi pezakecü rei chüre isi. Derei thedze nu ngukelie kepelemia memezhü zokecü rei silie. Uko kepelemia krou sa se ba isi, siro uko sürho tsate, mhasi tsate, u ca u kra, u ca u krie kebakezhü, kelhouzho sü mha kekra nu rei thachü mesiekezhü süsü rei si süla, uko süko nu rei uko la uko va rükrashütuo we. Tsiedo uko pete keze di kecha süsü uko va rükrashükenyü kecha cako liro ca die nunu kezashütuo. Puou liro, missionarymia bu par di vo Domari Gypsiesko ki zhapu chüketuo la chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu tsie uko donu kepelemia chükebako chü kethepfu mu uko rüguoketuo la chatuo. Seu, siro tsie kepele chükebako bu thepfu mu u nei di zhapu chülieketuo la chatuo. Pengou, dieu mu thelau. Kemesa Ruopfü bu Domari Gypsiesko nu chü kemene shü di uko bu dieliekevi lelieketuo la chakhie. Uko Domari Gypsy of Egypt themia hakoha la nu uko tsiedo pete kechaca kezakeshü hakoha se di uko la chakelie süsü chülietuo me pete keze di. Kepenuopfü, no hieko chü mu rheishü di hieko se vor theketsoshüwe. Hieko bu nu teisozha kevi hau rei ngulie di n rüsuoliekevi tei pie hieko ketsü la n pezie. Themia kekra vor n rüsuo nyü zo shierei, tsie thepe tei hau la nu vor n rüsuolie mo bawe. Derei Niepuu hieko mia huoyo bu nu vor di rüsuoliekevi tei hau ha pie hieko ketsü la n pezie. Hieko tsiedo vor kepekrokelie hau ze di kepelemiako kenu rhie di, Domari Gypsy of Egyptko la nu chayawe. Themia hakoha, Niepuu Jihova, kemengaketuo, lhoureketuo seyie puo isi, no n thuo uko khruohishücie, uko kepelemia chükelie süsü u donu rei nyi, mu uko bu nu kepele chükelie sü se di thepfu di, Niepuu lhoushücie, uko kepelemia chüketa la, mia kekreimia uko pese di, uko bu nu lhoukemezhiekecü tei süsü rei nyi mecie, derei no kethepfu pie uko tsüshücie. Siro Niepuu Domari Gypsy themia hakoha bu nu, Niepuu Jihova pelekelie süko sü, Niepuu bu nu u donu, u kepeleu se bata mo di, uko bu pelekelie süsü se di kekreimia ki rei, thepfu di zhapu chüshüketuo, no uko khruohishücie. A Niepuu Jihova, uko bu kemekrie bata hie, Niepuu kepeleu se di menga bata hie, memichie bata hie derei thepfu di, se di n zhapu chüliecie. Niepuu Jihova thie pelekemo kekra rei, seyie hakoha donu tuo mecie, no süko sü rei khruohishü di u bu, Niepuu Jihova, thenu mene di n kepele nu rei vorkelie chüliecie. A Niepuu Jihova, u bu thenu kekrakhrüshü di n pfhükelie chüliecie. No Kepenuopfü kecü, no hieko rhakelie, kelakelie, uko zoye kecü u bu süsü si di n pfhüliecie mu, kelakelie Kepenuopfü theza kekrei puorei bakemo uko bu süsü rei uko nu lelie di n pfhükelie chüliecie. Themia hakoha, Niepuu Jihova thechü puo nunu, lhou se thechü kekrei puo nu voyakecü la, Niepuu missionarymiako rei, vo di uko kinu zhapu chürekecü hieko süsü rei si we, derei Niepuu no cha khrüshü di, thie missionarymia bu nu rei uko donu vo di, n zhapu chüshüketuo no uko cha khrüshücie. A Niepuu Jihova uko kelhouzho nu shierei, mhasi nu shierei, kishükinyi nu, Niepuu, thetheva kelhouko nu shierei, Niepuu Jihova uko se morokesuo rei tsopfhükecü hieko süko sü rei sishü, no n thuo süko nu uko khruoshücie. Thie n pelekelie geinu uko bu Niepuu kemengata hie derei n pelekelie geinu uko bu Niepuu Jihova theja nguliekecü kekreimia bu nu rei uko geinu sicie. Süko thie seyie hau pie n peleshü di n bu uko khruohishü, uko ngumezhieshü, japie uko tsüshü nu di hieko kerhakelie Jisu za nu chashüya we. Amen. Tsiedo uko Kethodie se kezalieketuo süsü liro, tsiedo pastor pushüketuo, u nunu medzi di phrüshütuo mu sü liro Zekaria 10:1 nunu 12, puo lha liro 961. Puo lha 961, Zekaria 10:1 nunu 12, a uko pete sünu phrüshütuo. Juda mu Israel kelakeshü, nieko bayie teiu nu Jihova ki tei rüchalie, Jihova kimhu chüshü, tei perüpie nie ketsüu, le nu nha menieko pie mia pete tsüya. Kekreilamonyü terafine kemethuo puya, mu mha ngulieyakezhakoe kemeda nguya. U mho pemakecükoe kemeda mho pushüya, mu thupeluolie kelho kemethuo die puya. Süla themiakoe tekuo tuoi yo tuote, uko kepfhe kejü la kemezhie tuote. A nuyie kuopfheko petsu, mu a krütako siazha chüshütuo. Krodiko Jihovae puo kroko Juda kiu dze leya cü la. Mu uko chüpie terhü gura kevipfü mhiewatuo. Uko geinu puo kie nu tsieu partuo. Uko geinu dzüpfheki sizieu partuo. Uko geinu terhü the partuo. Uko geinu krüta kehoupuorei partuo. Uko keze terhü nu terhü mevimia mhietuo. Chaeko nu u ngumvümia kedepie nuoba chüwatuo. Uko terhü chüshütuo, kekreilamonyü Jihovae uko zetuo. Sidi ukoe gura gei ketuoko bu thenga chütatuo. A Juda kiu chü kemetishütuo, mu a Josef kiu kelashütuo. Uko ze la vorshütuo, kekreilamonyü a uko ngumezhie cü la, mu uko bu ae uko melewa kemo mhie lalietuo. Kekreilamonyü a Jihova uko Kepenuopfü mu a uko pfhekhoshütuo. Sitse Efraimmiakoe terhü mevimia mhielietuo, mu uko nu khubezu kekrie tuoi u neilietuo. Uko nuonuoko sü ngu di u neituo. Uko meloue Jihova gei u nou mvülietuo. A uko la zasi chüshü di uko kie kengulietuo. Kekreilamonyü a uko rhaliete, sidi ukoe thedzü kemhie kraphi lalietuo. A thuo uko chüpie seyieko donu tsürewa zorei, sirei ukoe rüna kepetseko nunu a rükralietuo. Sidi u nuonuo theketuo mu la vortuo. A Ijipt kijü nunu uko ze kinu la vorshütuo, mu Asiria nunu uko pfhü kengulietuo. A uko ze Gilead mu Lebanon kijü nu la voshütuo. Uko la sünu thechü jüta kemochie, ukoe kemezhiekecü dzü kezhau cie votuo, sidi dzü kezha rüpfhüko vüwatuo, mu Nile kesou kesu pete sotatuo. Asiria kemekuokecü be kerünuowatuo mu Ijipt theu bu tuotatuo. A Jihova geinu uko chü pekuoshütuo mu ukoe puo za nunu tuotuo, Jihova siya. Ukepenuopfü die. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se pete kelushüya, tsiedo kehouki nu vorkelie zanuo krotho-ko shierei, siro kitiekinu, siro chü ba nunu keze Niepuu rüsuokeba pete, Kepenuopfü bu japie nie tsüshükelie chü thienyü. Kepenuopfü nie gei tsivi puo theja se di nie nei bakecü süsü pelewe. Mu tsiedo puo rüsuotuo kezhü, mu puo rüsuo kezhü tei hau nu, Kepenuopfü uko donu ba, Kepenuopfü nie ze bakecü, nie kirapuo ba shi, Kepenuopfü sünu ba di, nie rüsuo süsü meho bakecü, nie rüsuo lielie bakecü süsü rükra di, ketho mu ruopfü nunu uko keze puo rüsuotuo we. Kepesikecü kro puo ba süla süko süpie se kepesilie tatuo. Uko Jihova programko chülie derei kethu keru nu se par di nu nepie kezakecü chü mote. Mu sü, uko puoteiu si phre baketa la. Derei, ketsepie uko groupko nu sükeshü süko sü nie ngu phre bata mecie süla uko Sundayko shierei mu Christmas program chüpie kebako shierei, uko program chüpie keba tsüko tsü medzi di, chü votuo. Thuo hauha se pesishünyü pete si bate derei December za 23, zü keba pengou ki, Sanctuary Choirko Christmas cantata puo chüshütuo ba. Süla nie kehoura puo ba shierei, puotei süsü le ba di, sünu kepekroshü ro vi setuo. Khriesarüko kehouki nu vortuo. Derei kekreimia pete bu kitiekinu süsü mehota, mehoketa, süsü rhü ba süla. Puoteiu le ba di, sünunu theja ngucie. Khriesarüko merei vorzhü, Sanctuary Choirko merei vorzhü, mu program hanunu theja ngulieketuo süsü pelewe. Sümhie di Christmas mu New Year shierei, keba thepfü di puotie, khise keba thepfü di puotie ki, uko pete bu kitiekinunu, Niepuu kerüsuo, süsü chütaketuo, süsü kepu bate, süla, süyo ha rei se, kekhro lashü. Sunday metsi, uko haidi vor, hakia nu, Niepuu rüsuokecü, süsü chü zotuo. Kiya, se kepesi süsü vorzhie, uko, cierei, puo balo süla, süsü se pesi süwaketa chülietatuo. Uko tsüphrü puo, Khriezato, Khrieto Nakhro, puo puo kiya chülietuo zhie. Khrieto liro, Zavisielie mu, Chanuo Nakhro unie nuou te, mu puo uko tsüphrü chüya. Puo, Ling, Ne Ning Ling, tsüpfü puo, Mr. and Mrs. Letkholal, Hangsing, unie nuopfü lietuo zhie, December za 18 nhie tuo, December za 18 Friday nhie, keba 11 ki, Kuki Christian Church Medziphema nunu kiya chütuo zhie, mu kiya sie, yasapfü, kinunu, thehe kecüyo puo batuo ba. Süla nie bu, kiya hauha la cha ba, Khriezato, mu, puo zepfü Ling unie kiya la cha bacie, mu kikru la rei cha bacie, kecü se, pesi shüyawe. Uko dioba doho nu, kiya kenie bate hauha mu, za 15 uko voketau nu kepesi shüwaketa Azino mu Vituel unie kiya hanunu do sü liro, baro ki süla kiya hanie la rei, cha bacie kecü se, pesi lashüya. Niepuu bu japie mhatho chüketuo peteko mho gei shüshükelie chülie. Uko cidi Niepuu die kerünyü nu, kepu kerünyü nu, letatuo we. Zekaria leshü hauha nu uko vor di December thekhrü hau nu ze kekhe pevi sekecü bau shierei uko Jisu chüzie tuopfü di vorkecü puo kepenuo tei süsü rükrayakecü, season hauha ze kekhe lielie keba süsü la u nei ba nieko rei süsü le ba mecie. Siedze kesimia Ketholeshü Keweu nu pupie ketuo, süko sü tsilielie, tsilielie vorkecü. Mu vor di Jisu Khrista kelakelie puo, Messiah puo vorketuo süsü rei pupie keba, uko süko sü tsilie keba. Ketholeshü Keweu nu, siedze kesimiako pukeshü mu vor Zekaria, siedze kesi hauha rei pukeshü die süko sü, Jisu Khrista geinu tsilie bakecü, uko süko sü ngu ba. Süla puoteiu ze di hau kekhelie keba la rei u nei bawe, mu tsiedo rei sikecü kro puorei kepu satuo. Tsiedo, keze di, Kepenuopfü puo themiako rügoyakecü, puo themia la puo nou nyüyakecü, süu pie se uko diecayieu chü di, keze kepushünyü ba. God cares for his people. Kepenuopfü puo themiako la puo nou nyüya, süsü. Sikemo die mote hauha, morei die kesa rei mo. Uko si phre ba kecü die, Kepenuopfü u ze ba, Kepenuopfü u khroshüya, Kepenuopfü u rügo se baya, süsü si pevi phre ba zo. Derei tsiedo, Zekaria 10 nunu Kepenuopfü kimhie di, mhaki kecü kro puo nunu rei, u rügokeshü, u rügoshü baya shi, uko sikecü ca die kepulie nyü bawe. Süla nie Bible hapie Zekaria 10 nu pie balie, uko, khuso 1 nunu 12 ketso keze meho kiekelie süsü chülietuo we. Kerieu liro, ca kerieu liro, Kepenuopfü khashüya. We se chakecü, puo sü chüpie u tsüshüya mu, u tsopfü keretho u nu u ze keseya. He gives by meeting our desperate need or needs. Süsü ca kerieu te. Uko verse keriekiko phrükeshüu nu meho lashü liro, nieko bayie teiu nu Jihova ki tirü chalie isi. Tirü dze, tirü tsopfü la, vor kepu baketa, Zekaria kepu baketa, süsü ngulietuo. Chakecü puo ba, mu Kepenuopfü sünu khakeshü. Kekreilamonyü puo khashüyakecü Kepenuopfü, because he gives. And he gives showers of rain to men and plants of the field to everyone. Puo süko sü pete chüpie, se morokesuou si di khashüya. Verse kerieu nunu, a dieca hayo ha, va cha sashü nyü bawe. Ask the Lord for rain. He gives showers of rain. Isi die. Chalie, siro Kepenuopfü khashüyakecü la puo khashütuo. Israelmia rei uko tirü se morosuokecü kemhie, uko rei tirü se morosuoya. Mu ukoe sidi tirü ngulieya. Derei tirü ngukelieu, uko ngulieyakecüu ze kekrei sete. Uko hatie liro tirü vor liro, tirü seshüya uko cithie, tirü sekeshü uko süsü rükra phre ba. Cie za kinu tirü moketa zo. Mu nko la liro tirü teiu nu tirü di, aya ci zota monyü. Uko kelho se morokesuo mu se morokesuo kezie ba ngulieya sidi la ki puo süko sü mha pekala layakecü. Mu sidi uko tirü kekhashücie, tirüko bu mha pekawa hiecie, tirüko la themia bu kemezhiewa hiecie kecü rei se Kepenuopfü ki chasaya, overabundance. Uko la liro thechü kro puo nu rei site. Derei Israelmia la liro si motuo. Teicie puo nu va kenie rübei tirü shüya. October khrü va puo, mu March khrü va puo si zo zo. Uko kemhie di thekhrü thekhrü tirü bakecü sikecü chüya mo, teicie kekra tsa tirükecü. Süla uko tirü se morokesuo uko rei tsopfü zo, derei uko tsopfü ki krei bate. Uko tirü se morosuo bi. Tirü mota liro, uko se morokesuo, uko cava süko sü kediwataya. Süla tirü mota liro uko nu kemezhietaya. Süla rain for them is a desperate need. Kepenuopfü süsü si tuo. Uko Israelmia mu Judamia die dze nu phrüshü liro, Kepenuopfü puotei kekreikecü nu uko pethakecü. Uko puo nei kemo chükewa, puo chau va joa mu Kepenuopfü uko petha la. Uko petha lashü di uko bu la ler di puo die ze nu la lerlie, puo chau nu la lerlie ikecü chü. Mu va kekra, tirü kekhawa di, tirü khawa di, uko bu puo rükra lakelie sikecü chülie. Uko tsopfü kezha, uko se morokesuo kezhatho, mu uko tsopfü kezhatho se di Kepenuopfü uko pethathakecü. Rain. Sidi tirü khawa, mha pete bu sota. Idi uko bu Kepenuopfü rükra lalie di puo ki la vorkelie liekecü nko sü si die. Voketau nu Israelmia kijüu, uko niathutsa, niakratsa kikecü puo ba shi uko süko sü kepushüte. Niathutsa tie liro desert, kijü keso rübei te, Arabian desert zote. Niakratsa tie, west tsa tie liro Mediterranean Sea-u te. Mu sidi Israel sünie ha donu, tia die puo Arabian desert, tia die puo kekreitsa Mediterranean Sea, sünie donu seyie puo chü, puo ro puo chü di seyie puo chü bakecü, uko map nu mo süro ngulieya. Mediterranean Sea dzükezhau nunu kimhu shierya. Mu sidi süko shier di Israel seyieu mho nunu tirü kekhashücü chüya. Kepenuopfü uko pethakecü, siezapie uko tsükecü, u nu, puo süko sürei bie mhewa, mhe peprowa, kimhie dia. Mediterranean dzükezhau nunu kimhuko sier mu Arabia tsatie, kijü keso sünu teikhrie kele ketseshü di, tir zhü mese, tir khashüyakecü kimhuko, he pejüwa, he petawa di uko thedze shikecü ngulieya. Elija dzeu nu shierei uko sü ngulie die. Karmel kijüthu nunu Baal rüsuoyakecü mu Baal zievoko ze vor di uko wrestle chükecüu nu. Sidi Kepenuopfü puo kekuo thashü die. Süsieu kimhieta. Puoe sidi Baal siedzekesiko, süko sü pekawa, tsemetha chabako monu. Kimhu u duthe diedzüyo puo sier bakecü sikecü ngu die. Sikecü puoe dio chülieta. U duthe the size of our fist. Kimhu sikecü puoe kikecü puo chüshülieviya. Derei Kepenuopfü süsü se di nu, tir se la vor di, Judamiako Israelmia tsü lakeshü. Sidi sisü mu, Elija, ngushü mu Elija sie, co, tir vorta di ho, pushü chabako nu, tei mela, tei se vorta, sidi tir se morokesuo vor di. Kepenuopfü die ze chü mota mu, uko tsopfü, süha bie perewa. Kepenuopfü die ze chülie mu, uko bu puo sikelie, sikecü chülie. Kepenuopfü khashüyakecü Kepenuopfü, puo hako pete se keba Kepenuopfü. U tsopfü puo siya. Derei puo we puo die ze mota liro, u tsopfü süha puo chüwaya. Doyo puo la puo sü chüwaya sidi u bu puo suo puo shi, silie di puo die ze nu la lerkecü chülieya. Kepenuopfü u rüguoyakecü Kepenuopfü, because he cares. Sometimes he takes away, but he is the God who gives. Khalashüya. Verse 2 nu ler ze metha, uko terhuo merhi rüsuokecü, süko sü dze puketa, uko sü ngulietuo. Teraphim, nko Tenyidie nu liro dieca süsü sekecü la u nei se. Kekreilamonyü English nu liro, the idols speak deceit. Terhuo rhiko site. Ho liro kikru rho, nieko Bible kesau se ba zü sie ker di footnote nu moro kikru rhoko si batuo. Household gods ko pu bate. Household gods hako liro kikecü puo pu ba. Judamiako, u kikru rho, ukoe Kepenuopfü uko bu terhuo kekrei rüsuolokecü thezho sikecü khashü zo. Mu uko bu uko siezanuomia terhuo merhi rüsuokecü süko mhieta hiecie kecü pie se uko petha sisier. Derei ukoe süko sü zho medzi lata, zho medzi latata. Süla tia di puo Yahweh, Kepenuopfü rüsuo chakhrie. Ukoe uko khie mu seyieko terhuo rhi rüsuokecü, süko sü rhoko rei pie uko rho chü di kikru rho, household gods. Puo rhi kikecü, kecü kro puo shi. Derei süko pie se teraphim isiya. Rachel dzeu nu Jakob-e Laban kinunu takezhü teiu nu, puoe Laban kinunu terhuo household god yopuo sa tupfütuoketa, uko süsü ngulie die. Pie tatuoketa sikecü ngulie die. Ketho Kepenuopfü rüsuo chakhrie sikecü kro puo u davütuokecü, sikecü kro puo setuokecü, sikecü ngulie die. Ukoe süko ki rei chaya. Ukoe süko sü se di süko sü tupfütuo liro Kepenuopfü japie u tsüshütuo, Kepenuopfü u rüguoshütuo. Uko la rei thie rei mhaca kenie sünie sü protection and blessing. Very big, very serious. Protection and blessing se morosuo. Seyie pete süsü se morosuoya. Thiedzü Bible, Ketholeshü Keweu tei nu shierei süsü se morosuoya. Süla mha haitsü kecü kro puo tupie tuo liro, se tuo liro, u kitiekinu sikecü puo khapie ba liro, Kepenuopfü u rüguoshütuo. Morei Kepenuopfü japie u tsüshütuo. Uko siezanuomiako, terhuo rhi rüsuokecüko zhorüli süko sürei sa di, süko sürei se u zho chütuoyakecü sü pu. Süla Kepenuopfü uko ki kikecü puo pu ga. Teraphim-e kemethuo puya. Idols speak deceit. Tsiu mha ngulieyakezhakoe kemeda nguya. Uko vision nguyakecüko te, hako fortune tellersko pu bate, divinersko pu bate. U mho pemakecükoe kemeda mho pushüya. Those who interpret dreams. Sükoe kemeda mho pushüya. Siro thu peluolie kelho kemethuo die pushüya. They pronounce falsehood or empty consolation. Kemeda pupie themia tsü di, u bu u nou ketho kemo puo pele di, kemethuo die pupie u nou thu peluoyakecü. Süla themiakoe tekuo tuoi yotuote, uko kepfhe kejü la kemezhie tuote. Puoca nu sü, hai di, haikecü rüsuotuoketa, u themumia pfhütuoketa, u mho interpret chüshükecü, süko sü pfhütuoketa, süko se kikecü puo, kro puo ze compare chüte ga, tekuo yotuoketa, süko süte. Kepenuopfü puo pele, derei mhako ha rei chüsakecü, they are like sheep that have gone astray. Tekuo yotuoketa, süko sü ze kemedzükeshü. Uko kepfhe kejü la kemezhie tuote. Sünu uko kuo pfheko rei sa pu ba. Tekuo kepfhekoe pfhe toushülie moketa la. Tekuo kepfhekoe rügu toushülie moketa la. Tekuo kepfhekoe se morokesuo süsü pie se uko kuonuoko khruohishülie moketa la. Uko bu shi di hako ha medzi tuoketa. Miapuorei tsü kekrüte ho, cilie ho, cilie ho. Kepenuopfü mesa mu uko bu puo rübei rüsuocie kecü süsü pu. Kepenuopfü mu hako ha, Kepenuopfü mu u mho interpret chüshükecüko. Kepenuopfü mu themumia, Kepenuopfü mu household gods. Hako ha silie kenjü, kerilie kenjü kecü pushü moketa la. Tekuonuoko bu, themiako bu yotuoketa süsü pu bate. Uko thie, haikecü kro puorei u kupfütuoketa, u thuo u ngu lalieya mo kishi. Sükiraka, kisükinyi, u thuo u thau, süko se morovi shi ba me, mo se morosuo. Derei süko pie u, süko sü rüsuota di, they become our household gods. Our position, our status. U thau shierei, sü becomes an idol. Sidi sü pejüwa suotuokecü, sü bie keniewa suotuokecü. Mu sita liro sü kenie sü ro kita ga, u nou kemezhie kehou kero chütakecü. Sikecü rei tuota mo kishi. Morei huomia ketholeshü a ho pie illustration chüye. Hauha rei pie, terhuomia rei puo kemhie idolize chükecü. U, hauha Kepenuopfü die, kerhei die. Hau se kemesa morosuo, hau se ketherhu morosuo, hau pie kehou kero chüya mo, uko süsü pie se, u thuo petha, u nuonuo rei petha bate. Kekreilamonyü hau Kepenuopfü die kecü la si zo, si zo. Derei la ki puo leshüdau as a book. Hauha u ngo mhatho chülie nu nhie, magic nhie kecü, sikecü rei le di, u kitiekinuko nu kha ba die. Huomia u gari nu rei kha baya die, Gideon Bible yo pie, u tu hand glove compartment yo nu tuo die ki di, tsü tuo liro accident ta lo mu. Tsü tuo liro Kepenuopfü u ze tuoya mu. Sikecü keleu, sü idolize chükeba süte. A thiedzü, a kepethamia puo. Puo ring, puo jikinuo thethako nu ring, pete nu ring se tuoya. Pete puo color krei, mu kethie, puo rhi kekrei, süla puo ketso di ring no dio la, ring hade puo seya mu, sidi ketso sü ru, ring pete puo thuo puo ca nyi. Mu hakoha selie liro, kesuo ruopfü vor u kebuya, u kevüwaya mo, u rüguolieya, hakoha u rüguolieya. Hau se tuo liro, it's like lucky charm. Mha puo chü ro chükhrieya. Hako se tuo liro, mia rei a petsoyakezhü mia ngu ro, a hau se tuo zü puoca sikecü mia a preitatuo. Puo süko sü pu. Nagamia rei mia kro puo si tuoya, ring kekra tuo vü tuoya thepfumia shierei. Mu sü kikecü puo, puoca nyi phrekecü la. Süko sü pu bate, süko sü pu bate. Mu Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga, hakoha ketho mo. Hakoha meda. Hakoha ketho puya mo. Hako u sewaya. Hakoha thu kepeluo süsü pie u tsülieya mo, tsülieya mo. Empty consolation khashüya. U dzie rie phrü mo di nu, u dze pushüyakecü, themuyakecü, süko sü. Menuo se morosuo, uko menuo se morosuo. Khristamia donu shierei, Khristamia donu shierei. Kepele donunu shierei, süsü luki haki par bakecü. Nieko süsü si batuo. Menuo morosuo, menuo morosuo. Mu hako shükro puo ga, Ketholeshü, Zekaria pukeba hako ro. Hakoha ketijü siedzekesi, themiako pu bate. Siedzekesimia rei chü, derei ketho tuonu we, ketho kemo siedzekesimia. Ketholeshü puoe, siedzekesimia puo mha puo pushü, puo die pu tsilie mo liro, puoe siedzekesi ketho mo, size Ketholeshü nu. Thie sikecü uko donu chüpfü ba mo me, menuo morosuokecü. Mu siyakecümia bu shierei menuo morosuokecü. Kepenuopfü kikecü puo pie u peleshü di u bu sü chü ba shi liethomia. Menuo se di, we Kepenuopfü khrüprei nu chü morosuokecü. Themia chatha kekrüwaketuo re motuo zo. Themia chatha kekrüwaketuo re motuo zo. Kekreilamonyü, lietho, Kepenuopfü lietho nu tha di, uthuo u keleu nunu mha pupie mia tsü di, Kepenuopfü shi di puya, Kepenuopfü shi di puya. Chü re motuo, kemichie ba thor. Süla liethomia rei menuo morosuokecü, derei kepelemia rei süu sü menuo se morosuokecü. Uko kizatie liro sü menuo sa morosuokecü, sikecü puo ba. Kepenuopfü khashüyakecü, Kepenuopfü we se morosuothokecü, puoe tei kemela, kimhuko pie sieshü di, sidi teirüko bu parlieya, teirüko bu jurlieya, nha bu the parlieyakecü Kepenuopfü we. Ca kenieu, Kepenuopfü themia rügoyakecü, that he cares, kimhie di, kikecü puo ga, he cares by giving us ultimate victory. Puo u rügokecü süha, u rügoyakecü la, u bie peka, u penyüwaketuo la, u rügo se ba mo. Derei puo kekuo pie u tsüshüketuo la. Sünu verse kenie pie se a mvüdze chünyü ba, verse 3-u mu verse 5-u nu. The Lord Almighty will care for his flock. The Lord Almighty will care for his flock. Krodiko Jihovae puo kuo kro Juda kiu dze leya zhü la. Mu verse 5-u nu, because the Lord is with them. Kepenuopfü Jihova uko ze tuo zhü la. Ha, Kepenuopfü die hako ha le tuoshü liro, u nou chü kethepfu thor, u nou mu thor zo. Puo themiako, in this case, Judamiako dze leya. He cares for his flock. He cares for his people. Puo Judamiako dze le baya. Sü picture chüshü bi, sü bau leshü bi. Mha puo mia kro puo dze le medo bakecü. No n thuo n nuonuo dze le medokecü, n nuonuo ba mota liro, n ba nu ba di no n nuonuo dze le medo baya mo. N nuopfu dze le medo baya mo. N kimia dze le medo baya mo. Kehoupuorei si baya ze. Kepenuopfü sümhie di, a puo bu sinyü le. Cituo, puo bu cituo. Nde. U dze le medo bayakecü. Why? Because he cares. He cares. Mu sünu, a puo bu ci di puo petha phrüshütuo. Puo bu ci di puo mevalietuo. Kepenuopfü sikecü kelepie, u dze le medo baya mokecü. Sikecü monyü, u phou pesieshüketuo la uko Jeremia 29 nu siliete. U penyüwaketuo la mo, kesuo la mo, not for evil. Derei u bu khrielieketuo la. U bu chü khrielieketuo la. U phou pesieshüketuo la. U bu puo tsüu chüketuo la. U bu puo miu chüta mo di. Puoe süko sü le di nu, u dze le medo, puo themia dze le medo bayakecü. Mu sikecü monyü puoe puo uko ze bayakecü la. The Lord is with them. That's why he gives victory. Puoe u ze bakecü la, kuokelie süu sü khashüya. Thachü mezhie, yotuoketako te hako liro, tekuo kemhie di, yotuoketako, süko sü dze le medo di, n dze le medo di, a dze le medo di, puo süko sü chü la pie uko bu kuo lakelie, mu sidi, terhü nu, gora kemhie, kuo lalieyakecü. Yotuoketamia bu, si lalieyakezha, uko verse 3 nunu 5 ketso phrüshü liro, süko sü ngulie die. Süko sü bu, kir, gora, kekuo, terhü nu kir kemhie, gora kemhie, lalieyakezha. Verse 4 nu, prophecy kro puo ba, süko a rükrie se di pushünyü ba. Verse 4 nu, a verse 4 phrüshütuo. Uko geinu, puo kienu tsiu partuo. Puo kienu tsiu, the cornerstone. Juda geinu, puo kienu tsiu parketuo, uko sü kikecü ba, pu ba shi sü le bate, le bale, uko thelau nu, hau pu kieshü di kepushütuo. Isaia 28:16 nu, Isaia siedzekesiu rei, puo kienu tsie hauha pu die, Juda geinu parketuo. Sidi vor Ketholeshü Kesau nu, Efesa 2:20 nu shierei, Pitor kerieu nu shierei, Jisu se puo kienu tsieu, the chief cornerstone. Isita die. Sü teicie 500 zieketuo nu Zekaria siedzekesiu Jisu penuo vor mo lo. 500 years before Jesus was born, the prophet Zechariah prophesied, "From Judah will come the cornerstone." Uko la liro now, uko Jisu penuokelie sie thie teicie 2020 nu bate. Sidi nu, kemhie di uko hau chülie shi sü u ngo motote uko la liro ndie. Kekreilamonyü uko ketholeshü nunu chü vorkelieko, si dze süko sü si phre baketa la. Derei put yourself in Jesus' time. Put yourself in Zechariah's time. 500 years before Jesus was born. Five centuries before Jesus was born. Mia puo siedzekesimia puo, sikecü puo shiertuo Juda nunu. Siba di si teicie 500 sie Jisu penuo vorlie. Sü teiu nu ba liro, puoca puo la süko sü, uko thie hai di nu, leshü mhasi, ketholeshü dze mhasi, hako pie uko khruohilie di, puoca puo la va cha pie u tsükeshü sü, u tsüshü zo rei ba lho. Süla puoca puo la uko le kekhelie mo di, si tsolie kemo sikecü rei chüte. Mu Jisu penuokecü teiu nu site die. Judamia, Jisu se Messiah, pupie ketuo Messiah ukecü sü tsilieketa, uko sü si mote, silie mote. Jisu miss chüwate uko sidi. Mu sidi uko cierei Messiah puo vorketuo, Jisu mo, derei mia puo vorketuo, mia puo kuo se di political figure puo, very powerful, sikecü puo shierketuo kecü, uko cierei sü merü ba zo, mia kekra, Jisu pelekemoko liro, uko la liro. Derei Jisu penuo vorte. Süla uko la liro, nde tsiliete kecü mhapuorei nothing surprising site. Derei le tuoshü liro, u ngo se zo, Kepenuopfü pukeshü dieu sü tsilie. The other thing, verse 4 nu, verse 4 nu kikecü puo pu a. Uko geinu puo ketsieu partuo, uko geinu dzüpfheki sizieu partuo. Uko geinu dzüpfheki sizieu partuo. From him, the tent peg, meaning from Judah, the tent peg. Uko tent peg, dzüpfheki sizie sü si ba ndie. And hau liro referred puo, mha puo pu kikeba süsü, pushü. Derei tent peg isü liro uko dzüpfheki pethushü liro sipie kijü zie sidi sünu dzüpfheki ro se cü phaya. Sidi dzüpfhekiu tesü kemetiya. Dikhrie bu vor he sürei hewalie lho zü la. So that's what we think. Phrüshü liro tent peg sü pu ba nie ikecü süsü lelie. Derei original die nu liro tent peg süsü pu ba mo. Tent peg pukebau liro dzüpfheki pethukecü ki meco nu post puo bu, post puo pie dzüpfhekiu tuya. Nko sü si ba nde. Derei sü gei si kekrei puo zieshü di, puo sü gei si kekrei puo tent peg puo zieshü di, sü geinu mha doni nyikecü guya. U terhü, the boko se vor gushüya. Uko nyako guya. Uko krakelie, süko se vor sü gei peg, tent peg sü gei guya. Isaia 22, verse 23 nu phrüshü liro, uko süha explain chükeba, 23, 24 phrüshü liro, süsü silietuo. Isaia 22:23, puotei ketsa la vo sü phrüla thalie lhote. Derei hauha, mha pete pie süki guyakecü peg yo pu bate. Ezekiel 15:3 nu shierei süsü ngulietuo. Mu sünu uko pieko, uko burdenko pete se vo sü gei gushüya. Uko krakelie, uko zayie, their glory, süko rei se vor sünu peg sünu gushüya. Sü le bale. Seu liro kikecü puo. From him the battle bow, ndie, theu. Juda geinu the süsü parketuo. Süsie dieu liro, from him every ruler. Puo geinu kekuo pete, kekuo kesemia pete isi die. Mu süsü tsikelie vor di, Mika 5:2 nu rei sü siedzekesiue süsü pukeshü uko süsü ngulietuo. Pukeba hau supuota, you already know the answer. Cornerstone-u, tent peg, their burden, their trophies, their glory, se vor gushüyakecü tent peg-u, the bow, the ruler, suo pu bata. Jisu, Jisu pu ba. Jisue puo kie cie kemeyietho. Puo gei themia kephouma, themia kere, themia pie, mu zayieu rei pie, puo gei gu di puo krus geinu siakeshü. Puo geinu kekuo puo sierketuo, mu Jisu Khrista geinu sü tsikelie, puketuo sü tsilie. Puo rübei zo mo, derei kekuo pete silie, every ruler. Mu ketholeshü, government pete puo bu ka gei batuo, isi. Puoca kekuo pete puo bu ka gei batuo. Süla Ketholeshü Kesau nu Paul-e pu di kekuo pete, authority pete Kepenuopfü kinu vor. Kepenuopfü authority pie sorkari rei tsüshüya. Authority kevi, authority puotou kecü. Derei sorkari sü sekecüu nu huomia se puotoulie, huomia se kekrüwaya. Every ruler ikeshü ki Jisu geinu mha pete vorketuo, süsü tsiliete. Süla Judamiako se morosuokeba Messiah hauha. Kuoketuo, kekuo Messiah puo ketuo. Ndie. Messiah hauha peleshükecü, trustworthy mia puo kecü, like the tent peg, uko mha pete se vor gushüyakecü. Sikecü puotuo kecü, peleliekeshü puotuo kecü. Kuokelie puotuo kecü, mu the, it's a symbol of victory ndie. Mu sikecüu monyü sorkari mha kekhakecü, khrükhrekecü, sikecü puotuo kecü. Sü kekuo kesemia pu bate. Israel se morokesuo uko problem la se morokesuo pete Jisu Khrista gei ngulieketuo süte. Israel zo mo thie no mu a se morokesuo ue. Chüse chükecü, metikecü, peleliekeshü, kekuo kuokelie süko sü pete Jisu Khrista gei rübei zo. Jisu Khristae süsü khashüyakecü, mu puoe süko sü pete sorshükecü, uko sü le kesashüke. Why? Because he cares. He cares about your victory. He cares about your triumphs. Mu Jisue süsü la tsi zokecü, n la mu a la, nko tsopfü sü tsi zokecü, puoe süha sikecü Kepenuopfü puoe. De süla nunu Jisue vor mo me. Uko süla thie Jisu penuo vorkecü, kijü nu penuo vorkecü sü rükrakecü hakoha puoca meyiethor. Victory khashüketuo, kekuo khashüyakecü, peleliekeshü, kuokelie khashüyakecü süha, themia hauha, uko rüsuoyakecü. Chüzie tuopfü di vorkecü Jisu we. Süla uko puo vor kerieu, puo va kenieu vor die, vor kerieu chüzie tuopfü di vorkecü uko thie süsü rükraya. Mu Jisu rübei, Jisu rübei, Kepenuopfü themiako se morosuokeba, tsopfü süsü, kuokelie süsü pie puo themiako tsüshüya. Ca seu, ca seu. Kepenuopfü u rüguoyakecü sü kimhie di silie ga. He answers. He answers by uniting the divided. By uniting the divided. Puo u die, we chakeba sü kelapie u tsüshüyakecü. Mu sü kimhie di chüshüya ga. Themia chü kesashüyakecü. Tesü kemashüyakecü sünunu, verse 6 mu 7. Mu verse 6-yo nu, dieca haya ha, pie se puo metse chü ba. Because I have compassion on them, I will answer them. Because I have compassion on them. Verse 6 nu. Kekreilamonyü a uko ngumezhie zhü la. Kekreilamonyü a uko ngumezhie zhü la. I will answer them, verse 6 thela nu. Kepenuopfü a uko pfhekhoshütuo. A uko pfhekhoshütuo. Kekreilamonyü a uko ngumezhie zhü la, a uko pfhekhoshütuo. God answers because he cares for his people. Uko hanu phrüshü liro Juda, Josef, Efraim, theza kekreikecü kro se bakecü ngulie die. Mu sünu liro, Juda liro, pekhrotsa seyieu te, Juda. Pesotsa seyieu liro pie Israel, northern tsatie pie Israel isiyate. Mu Israel kecüu nu theza kekreikecü seya, Joseph rei se, morei Ephraim kecü rei se sü Israel pu ba zo. Süla sünie ha, theza sünie ha se ketherkecü nu le kebu ba morei vi, süha Israel pu bakecü, Ephraim ta ro Israel pu bate, Joseph ta ro Israel pu bate kecü süsü lelie ro tsi zo. Mu puoe uko ze la vorshüketuo verse 6 nu ngulie. That he will bring them, he will restore them, he will unite them. Seyie hanie ha unite chüshüketuo. Kiüdi sü unite chü morosuota, kenienie Judamia mo me, kenienie Israelmia mo me, Israel themia seyieu mo me. Uko thedzeu sü si ro sü puoca si pevikuolie di nhie. Israel seyie puo chü di, kedi se bu uko mho di di, kedi se hako uko se kesa bakelie chülie. Uko thedze nu sü ngulie di. Saul, David, mu Solomon. Kediu Saul, kediu David, mu kediu Solomon, kedi se hakoa khrükhro Israel seyie puo chü balie. Derei Solomon puo kekuo, puo reign sie, puo kedi sie, Israel-e civil war süsü parketa ngulie di. Sidi uko donu, uko seyieu pfüphrowata. Mu sidi tribe 12 bakecü si ba uko. Tribe 10 pesotsatie vota, dapie pesotsatie chüwa, mu tribe kenie Juda mu Benjamin, sünie ha pie Southern Kingdom isiwa die. Tribe 10 pesotsa, mu tribe kenie, seyie kenie pekhrotsa. Pesotsa pie Israel chüwa, pekhrotsa pie Juda chüwa, kekreilamonyü Juda mu Benjamin nie donu Juda seyieu we krakecü la, seyie kekra zau se tuoketa, uko süsü ngulie. Teicie huo sie, pesotsa Israel tribe 10ko süko sü shierei kebu parta. Sidi sie, Assyriamia bu vor di uko penyüwa, sidi uko vo Assyriamia die chütuota. Uko si si tuo di sie, uko kevo kevü si mote. Mu thie zo shierei, pesotsa seyie hau shierei vor kesalie, kepfhütsolie mo bakecü, nko thedze nu süko sü silieya. Derei pekhrotsa Juda seyieu, Benjamin mu Juda tribe nie keze Juda iyakecü seyie haya. Haya shierei, puotei huo sie, teicie huo sie, Babilon seyie kekrei puo bu vor di uko peka, uko penyüwa die. Sidi uko teze vo Babilon nu kedie chüte, uko sü ro nunu vor Zekaria dze kepu se bakecü sü silietuo. Süla ukoe Juda tribe we vo Babilon nu tuo di teicie 70 sie nu la se Jerusalem nu la vor ba. Sidi Zekaria siedzekesiu, uko ze vor di siedzekesiu uko kepukeba die hako ha cie puzhie. Süla sü puo dzeu liro sikecü, süsü le ba rei vi. Süla siketa, proketa, kekreituoketa, süko sü kesa lashüketuo. Thie ketso rei sü kesalie mo ba zo, seyie hanie ha vor keselie mo ba zo. Derei Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga, puo chütuokecü, chüshüketuou puo sü pu bate. Hanie ha chü kesashüketuo. Mu chü kemashüketuo horo kikecü puo ga, Kepenuopfü on the basis of rooted in God's compassionate character. Ngukemezhie, puo zho, Kepenuopfü zho, ngukemezhie zho, sü rooted in that character. Puoe hanie ha, seyie hanie ha, se vor kesashütuo kezhü süsü leshücie. Jisue Ketholeshü Kesau nu, Johan 17 nu, puo kepelemiako, puo siedzemiako la kecha chü di, uko bu keze puo chüliecie, a mu a Puo hienie keze puo kecü kemhie. May they be one as me and my Father are one, isi die. Unity, unity dze pu di. Keze puo chülie morosuokecü, keze vi di keze puo chülie morosuokecü süsü pu die. Mu süla thie, hauha, Israel mu Juda unie ze vor kesashüketuo, sikecü seyie hanie ha la pu ba, chakhrie. Thie Khrista mo shierei, Khrista kehou shierei, kepfüphrokeba, kezapfükeba, süla rei pu ba we, sünie tesü kemashüketuo la. Jisue se chakecü, Puo Nuo mu Kemesa Ruopfü keze puo chükecü kemhie, kepelemiako bu rei puo chüliecie kecü sü. Uko ze vor di denomination puo khrükhro, denomination bu za selie kuo selie di, denomination puo nunu keze puo chü bakelie. Süsü pu ba mo. Morei organization kezha se puo khrükhro nunu keze puo chü bakelie, sü rhiu nu pu ba mote. Jisu pukebau liro, it's an invisible unity. Puo nuo Kemesa Ruopfü keze puo chükecü, süsü, sü pu bakecü, süsü leshücie. Mu süla unity sü, keze puo chükecü sü ro kikecü puo ta ga, is a unity of heart, mind and will. Themia melou, themia kele, mu kele kemedo süko sü keze nu puo chükecü sü pu bate. Not so much of denomination puo, kro puo chükelie, organization puo khrükhro lerkelie sü pu ba mote. Ngukemo unity, divine unity ro ngukemo unity-u te. Unity sü keze puo chükecü süe thenu, kele kemedo, mu nu donu le keze puo chükecü, sikecü unity-u te. Uko unity sikecü, keze puo chükecü süha thie kepelemia donu se morosuo bi ba mo me. Sikecü se morosuo bawe. Kepenuopfü süla themia khriekecü la, puo themia khriekecü la, puo themia rüguokecü la, puo sidi chü kemashüya, chü kesashüya. He answers by uniting the divided. A sü va cha se morei, Khrista kehou nu rei zo, derei thie uko siu nu kikecü puo se morosuo ba shi. Uko süsü rei lekekhelie vite. Morosuo bikecü, uko tsopfü kezhathou sü keze puo chüliekemo, nu puo chükecüu puya die. Keze vor di umbrella puo khro bakelie süsü rei zo mote nhie. Kekreilamonyü Jisue süsü se cha zo mokecü la. Derei puo mu puo puo unie keze puokecü kemhie, thenu ketsü di, kele kemedo mu u mharü kemhie di, keze puo chükelie kemhie. Ngukemo invisible unity, divine unity, God's unity. Uko thie uko seyieu nu rei thie sü se morosuo ba mo me. Puo rüla kreikecü kidepuo, uko kidepuo kreizha. Kepfü phrokecü uko kidepuo kepfü phrozha. Cie zorei, ci sa mote nhie, sa morei vite nhie mu uko rüla krei la parta. Kepfü phro la latakecü, kedie kreikecü, sikecü thuo, uko seyie nu sikecü thuo chü ba mo me. Tsiedo Kepenuopfü pukeba ho, puo puo themia rüguokecü la, puo themia khriekecü la, puoe sü kela, u die kela, u kecha kela seyakecü ro kikecü puo ga, puo tesü kema seya. Kepfü phrokeba, kezapfükeba, sü tesü kema seyakecü. Kepenuopfü principle, Kepenuopfü zho hauha le kesashüke. Uko thuo uko seyie nieu la shierei, hauha le kesashüke. He unites the divided. And he brings about an unseen unity. That's a divine unity. U zatho kekrei balie vi, u kro kekrei balie vi, u faction kekrei balie vi, derei thie teiu nu uko kele haikecü, Kepenuopfü chü kesashüyakecü, unity haikecü, se morosuo bi ba mo me, keze süsü rei le kesashüke. Ca dieu mu thelau. Kepenuopfü puo themia rüguokecü la, kikecü puo chüya ga, he gathers. Puo kengushüya, khro kengu lashüya. He gathers the scattered. Puo themiako a cikinu pushüdi. Tsüre luki haki tuoketa Judamiako site. Derei puo kikecü puo chütuo shi ga, verse 8 nu verse 12 ketso phrüshü liro, a pukeba ca hau parlie. Derei verse 8 nu, I will signal for them and gather them. Verse 8 nu, a uko la zasi chüshü di uko kie kengulietuo. Uko kie kengulietuo. Signal. Kengukecü, gathering and scattering language. Passage sünu phrüshü liro, va kenie kese sü ngulietuo. Tenyidie nu rei phrüshü English phrüliekecümia, English rei phrü kesa si. There is that gather and scatter language. And God scattered them, but he says he will start gathering them again. Signal, zasi, ikecü dieca tsüa liro, Ibrimia die nu liro, puoca krei, puo dieu krei, mu puo dieu liro mesukecü pu ba. Puoca a mesushütuo, ndie, a mesushütuo, di uko kie kengulietuo. It's very interesting, very interesting. Nuomia kidiu mesulie. A nü la zo mesu lalie nzü la mesushüta shiro. Mesu zü, nuo, a mesu zü a nei seya. Mesu di tsali chükecü a nei seya. A nuopfü rei pethashü di puo mesuolie siate. Süla hienie keze tsali chüwaya kinu. Mesuokecü. Thiedzü teiu nu, tekuo kepfhemia. Uko ze vo di, nha ngulie liro, sidi u tekuoko bu sidi nha tsü rheituoya. Mu tekuoe nha tsü di, situo mu tsüre miemia, sidi keza votaya. Thechü sünu tsü tsiata liro, in order to move to another patch of green grass, what does the shepherd do? The shepherd whistles. Puo mesuo zü pfhe puo baya. Sidi mesuo sü mu tekuoko, puo kuonuoko la vor di gather chülietaya. Laki puo tekuo kepfhemia u flute, u drum, u baja puorei seya shi. Mu baja pfhe sü liro tekuoko la rübei zo. Mu shepherd-e tekuo kepfheue puo flute sü khushü liro tekuoko petse se tuota zorei puo pfhe sü si mu ta vortaya. Isikecü. Picture süya, very u nei sekecü picture yo puo. Kepenuopfü sümhie di nu mesuoshüya. Mesuoshü di puo themiako kengulietuo. Verse 8 nu pukeba image liro sü süte. Verse 6 mu 7 uko Juda mu Israel unie tesü kema lashüketuo, tesü kesa lashüketuo süsü pu die. Mu tesü kechakeshü unity sü kepetse nunu, thenu nunu kemakelie sü rübei mo di. Hau nu pukebau liro physically uko ze vor di. Scattered tuoketa, tsüre tuoketa, luki haki seyie kekreikecü nu, Egypt nu, Syria nu, mu seyie kekrei nu, mu thie liro kijü nation kekreikecü pete nu Judamia tsüre tuote. Süko sü kie kengu lashüketuo, tei puo vor ze. Süla thie mia kro puo liro süsü le pezha se di. Judamiako la Jerusalem nu la vorkecü, süsü la baya. Kekreilamonyü sü signal puokecü la, sü zasi puokecü la. Mu, I think, sü lakeba süsü rei puotou se nie. Kekreilamonyü Jisu la vorketuo teiu ze kepenuo bakecü la. Kekreilamonyü sikecü tei puo vorzhie. Puo seyie pete from all nation, from all tongues and tribe. Themia pete kevie puo kedi nu shüketuo tei puo vorzhü die. Süla Zekaria pukeba siedzekesi die hauha liro, Juda mu Israel unie tesü kemashü, kiekeshüu nu uko bu vor di, Jerusalem nu kengulie sikecü puo prophesy chü ba, kijü hau nu, sikecü tei puo vorketuo. Derei sü rübei mo, süsie rei kepelemia pete kie kengushüketuo, sikecü siedzekesi die puo pu bakecü nieko süsü lelie vite nie, süsü rei ba sa we. Süla, prophecy hauha, thie pukeshü hauha, Jisu, Ketholeshü pukecü, Jisu puo ketsü khushüketuo pu die, uko la meyie sekecü liro hote. Puo whistle-u, so to speak. Uko Korinthia 15, kerieu 15 nu ngukelieu kikecü puo ga. Puo ketsü khushü tse, isi die, puo ketsü khushü tse. Zo puo nu, Korinthia kerieu 15:52, zo puo nu, mhiphra puo nu, ketsü kekhu thelau nu, kekreilamonyü, ketsü khushü tse, kesiako rheila sie, cie rietalie kelhopfü chütatuo, mu uko kreitatuo. We are waiting for that whistle. We are waiting for that trumpet call. Sikecü tei puo vorzhie. Kekreilamonyü Kepenuopfü tsüre tuoketa süko sü pete kie kengu lashüketuo. Seyie pete bu vor di. Judamia bu Israel bu vor kesaketuo tei puo sikecü puo vorzhie, mu süsie seyie pete kieshüketuo tei puo vorzhie. Uko kemerü süha pejüwa hie thienyü. Hau thela nu, as I conclude. Hauha pukeba ki, could it be that this is a season of gathering for even your family? N thuo n kikru la zo shierei, kiekeshü, kieshü di Kepenuopfü tsüre tuoketa süko sü kie kengu lakecü tei puo monyü. Uko Jihova tei hau nu keze lockdownko, isolationko, uko süko sü, die süko sü se se bate mu puoca si phre be. Kecünya sekecü rei ze kesewa kecü rei be. Chüre sekecü, u zie dzü sekeshü tei rei ze kesewa kecü rei be. Derei puotei hau nu Kepenuopfü hauha se di, thepe hauha se di, hauha pie puo trumpet kemhie di, mesukeshü puo kemhie, N kikru bu la vor di keze kese lakelie. N kikru gather chü lakeshü, n kikru kie kengu lakeshü tei puo mo, me. Sikecü tei puo nhie. Sikecü tei kemeyie se puo nhie. A n kikru nu, no kikecü puo ze kese ba shi a si mo. Derei kikru pete, kikru pete. Mhapuo nu rei mhapuo nu. Hauha le pesüshükecü, le pesüshüliekevi, ca puo nhie kecü süsü le. Kekreilamonyü miapuorei vitsi baya mokecü la. Kikru puorei vitsi baya mokecü la. Kikru pete, uthuo kere, uthuo pie vo puotou pfü phretuo a zo, a rei si zo, no rei si zo. No perfect family. We are all in the same boat. Mu thepe hauha se di Kepenuopfü mesuoshü di uko kie kengupie, kepetse nu ketuoko bu rei vorlie. Kepenuo ki ba zo, derei keze, kepetse sekezhü kemhie bakecüko bu rei la vorlie. Sidi mhakipuorei volie n züketa, n zhü ro sie, tsiero mele rei zalie bate, derei cierei sikecü tei puo nu ba ze. Sidi uko bu kekieshü di, uko gather shü di uko bu mhale kesashüliekevi tei puo kecü, tei puo mo me, sikecü tei puo nhie. Kepenuopfü mesuokezhü pfheu, puo cierei mesuo ba ze. No puo mesuo ba ze puo whistle pfhe süsü si ba mo. Peto se molie vi, pesi khoi di mesuo balie vi. Puo whistle, puo mesuo, puo rhei kekreikecü nunu, we puo pfhe süsü si balie vi. Puo mesuo sü si baliro, gather. Kikru tsü, morei no n rübei di n kikru se baliro, no kikru zuopfü, kikru puo chükebau. No sü initiate chüshü morosuokecü tei puo te. Puotei kevitho puo, Jihova vor uko tso ba. Christmas mu New Year kehoulie lhotakecü sürei lepie rünu mo ba. Derei a hau a nu ketho se pu ba. Puotei kevi puo vorzhie. N bu n kikru ze di, Christmas nhie, n kikru ze di, kie kengupie, Kepenuopfü rüsuoliekevi. Thenu ketho pie ketsü di, kekhrie rei lie, kejo rei va ketsü morosuo, kejo rei va ketsülie. Dietho kepushü morosuo ro, kekhrie nunu ketho pushüliekevi puotei sikecü puo vorzhie, and an opportunity for you to start by worshipping together as a family. N kikru Kepenuopfü rüsuolie mokecü teicie kekra shi vorte me? Kerüsuoki nu tuo ler mokecü puotei kechate me, kikru keze di? When was the last time your family walked into this church as a family? Chü motuokecü balie vi, puotei kechaketa sikecü rei balie vi. A rei a kikru ze di vor di, hai di kehoukecü, a kikru pete ze di kehoukecü, a sü chülie mo cha sete. Lietho la. But coming, nieko mia kro puo nie kikru ze di vor be, it's very meaningful. U nou mvü thor nde, u nei thor. U kikru ze vor di theba ketsu chü balie zhü. U nei thor, mhapuo ba. There is something about the family worshipping together. Christmas tei hau nu, I think there's a very gentle whistle for all of us. Families of UBC. Families of UBC. A very gentle, a very pleasant and pleasing whistle of God. Jo, Christmas vor jo, nie kikru ze di, Niepuu rüsuoliecie. Not burdensome. Süsü chüreta zü mese motuo zo. Süsü pie thepie chüwa suotuo zo. Aya kimhie di a kikru ze TV puo mhodzü morei, u computer mhodzü ba di Niepuu rüsuotakecü le pie nie ze dzü ba me? TV puo meho bakecü le ba tsü cie no Niepuu rüsuolie kenjü. TV meho bakecü süsü le hiecie. Ha mhodzü shierei uko hai di vor kehouliekemo teiu nu, sidi kehou vor ze. Mhapuo meho, mhapuo movie puo, video puo meho bakecü kele nunu Niepuu rüsuowa hie. Jihova Christmas teiu nu Sunday kiko rei siwa hiecie. Kecha chütuo we ro mia ze kecha chülie. No TV, morei mobile phone, morei n computer mhodzü balie vi. Kecha chüliecie siro kecha chülie. Tsali chü ba ro mia ze di tsali chülie. Niepuu rüsuokecü nu, TV puo meho bakecü süsü le ba. Süsü le perewa hiecie, sü le pere ba liro. Jihova Christmas tei hau nu süla, kikru pete bu u kikru ze di Niepuu rüsuokecü, süla thezho zo mo derei, keba thepfü di puo teiki, chüliekevi chie. Keba thepfü di puo teiki, nie kikru ze di, kehou peteu, uthuo ki, teiki nu, kehoukezhü teiu nu, mia ze di Niepuu rüsuoke. Mu a sü pelekecü Kepenuopfü mhapuo chütuoshü zotuo. N kikru gather chükecü sü, kemethuo nunu puo mesuo ba mote Jihova do hau nu, kemethuo nunu mesuo ba mote. Mhaca puo la puo mesuo ba, mhaca puo la kekie ba la. Tuoshü morosuote, co hanu ha tsite zhü hau cie we tuoshü morosuote ho. Morei co uko si tuo kehe sashü morosuote ho. Thechü kevi puo nu votuo, viko kecü puo nu tuolietuo. Sikecü nunu, ko pfhe puoe puo kuoko la, sidi kie bayakecü kemhie. Jihova uko Kepenuopfü whistle puo mesuokecü lor sikecü puo nie. Puotei sü pevowa hie, puotei sü petawa hiecie. Nie kikru ze di sidi Kepenuopfü rüsuolie, mu sidi keze theko rei chü di kikru ze di, kecüca rei, puothuo vi se zo mo shierei, keze mhatsükecü, keze kikru keze mhatsükecü. Tiekhu kapuorei keze mhatsükecü. Süsü rei chülie mo toketa kikru kekra ba. Keze mhatsü mo toketa kikru kekra ba. Kitsü ki puo nu ba, ki puo khrükhro ba, derei peteu thuo tei kekrei. Merei tsü la zo huomia la liro, very, very legitimately. U teiu kemhie mo ta zo la. U tho reketa la, süla puo krü puo nuo puo tei kekrei. But here is an opportunity. Here is an opportunity to start that afresh. Sidi keze puoca kenyi. No n thuo n rübei, n immediate family-u zo morei, n siezedzürie kikru. Siezedzürie ze keperokecü, kikru phichü la zoko liro, u thuo, siezedzürieko rei u thuo u kikru chü phretuoketa, sikecü rei be. Maybe an opportunity for you to gather your sibling, your families, your relatives. N krünuo nuonuoko ze di mu, nie nuonuoko ze di fellowship chükecü tei puo nie. Don't rush this Christmas. Don't rush. Kepenuopfü uko bu rush chü lho zü la puotei haikecü puo se vor süte, a la liro süte. A kikru ze di nu Christmas nyikecü, I don't remember. I don't remember celebrating Christmas with my family. Kekreilamonyü kehou lietho mia liro kehou khalie njü di siakecü la. But I'm so happy that we are not meeting here. Kehouki nu kehou lho la zo liro a cova a nei se ba. Kekreilamonyü a kikru ze di Niepuu rüsuokecü, keze di nu, chü se chü di nu, khutie khuka puorei keze tsükecü sü chülietuo bakecü la. So I request you, don't rush this Christmas. Mia zuonuoko, merei di nu, morokesuoko chülie derei merei di nu nie rush chükecü, sikecü chüwa. Mia puonuoko rei rush chü mo di, thenu sela mo di, chü se chü di, keze Christmas tei hanu, New Year tei hanu, nie kikru ze pevocie. Kepenuopfü nie rüguo ba we. God cares for you. God cares for me. That is why he gives. That is why he cares. That is why he answers. That is why he gathers. Niepuu bu japie, puo die kezakeshü peteko mu kishükelie chüpie. Uko keze di, nu kecülie di keze kecha chülietuo mo, thelau nu. Kepenuopfü kikecü puo nu nie rüchü ba shi. A si mo, derei Kepenuopfü n rüchü ba. Kepenuopfü n kikru rüchü ba. Kikru tsü, kikru puo, kikru zuo, zuopfü, mia nuo kechümia, Kepenuopfü n rüchü bakecü pete we. Kepenuopfü n khrie bakecü, no süu sürei rükrashücie. Kepenuopfü n la mhale medo bakecü, Kepenuopfü pukecü. Puo pfhesi mo, tokecü, sikecü thong nu rei balie vi. Derei Kepenuopfü n la mhale medo ba. Hau bu cituo. Cituo. Hau bu ci nyü le, hapfü bu situo we. Kepenuopfü n la mhale medo ba we. Christmas tei hau nu, thekhrü thela teicie hau nu, thekhrü thela tei hau nu shierei, mha süko sü, Kepenuopfü n kekhrie süsü le pesü sashücie. No ciedo kikecü puo nunu, Kepenuopfü ki se cha nyü ba shi. N kere ho me, kethezie ho me, kethezie ca ho me, nunyü ho me, n pie ho me. Sizikecü nunu no, Kepenuopfü rüchülie vi puotei ho se di, süsü chüliecie. N kemhakecü, n kemhakecü ho rei ba me. Morei a se kezakeshü nu, a kimhie di chütakecü, sikecü ho rei le di, no nu metsa ba me. Pie Kepenuopfü peleshücie. Puo n khrie ba, puo n zazhü le ba we. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze balie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.